Whai anō rā e te iwi, hei āpōpō ka whakaotioti haere te atamira mō ngā kapa haka o te motu me te mōhio iho ka tū a Te Matatini ki tēnei rohe nei ki Tainui waka a te tau 2027. Ki hea? Ki Hopuhopu. Ā, kei reira a Pere Wīhongi e whanga mai ana. Pere, kei a koe te wā. Āe rā Scotty, kei te urutomokanga ahau o Hopuhopu, te wāhi kua whakatauria e Tainui ngā kaipupuri mauri o te wā ka tū ko Te Matatini hei te tau 2027. Hoi anō, kei te pari o te ngutu ko Te Matatini ki te Koroneihana, a kāti, i kōrero atu ahau ki te Tumu Whakarae o Te Matatini, otirā ngā pou o roto o te whare haka o Tainui. He oranga mai hoki tātou i te atamira o He Manawa Toki Tū. E hari ana, e koa ana i te tini me te mano kua tae mai ki runga i te Koroneihana tuatahi ki te tuku i ngā whakaaro ki ngā mate huhua o te wā, otirā ki te tuku i ngā mihi, ngā whakatairanga ki tō tātou Arikinui Kuini Ngā Waihono i te pō i tōna Koroneihana tuatahi. Āe, koinei te atamira e tū ai ko ngā kapa haka o te motu i te hiku o te ika ki te kei o te waka a Maui, neke atu i te 20 kapa. Tērā te whakaaro kia whakakotahi ngā rohe, nā runga i te maha o ngā kapa i te pīrangi te tuku i ngā mihi. Ka hoki aku whakaaro ki te wā e tamariki ana, ki te wā o tōna kuia, Ki te Arikinui, Te Atairangikaahu, ā, tae rawa atu ki te rua karaka i te ata, ā, e hakahaka tonu ana ngā kapa pēnei i a Wakahuia, i a, i a Waihīrere. Nō reira, pēnei i te kaupapa nei, te Kīngitanga e whakakotahi nei i a tātou te iwi Māori, ki te whakakotahi ngā rohe, ki te tuku i ngā mihi, ā, ā, ka tau, ka pai, ā, tērā āhuatanga ki waenganui i a tātou. Ka tau hoki ko te mauri o Te Matatini ki te aroaro o te Ariki Nui hei whakamahana i te mauri o te Koroneihana. Ka kawea mai e te kāhui maunga, ka haramai ki konei, ā, ka tau atu ki runga i tēnei o ngā atamira, te atamira o He Manawa Toki Tū, ā, te konewhete, ā, te konowhete o tō tātou Ariki Nui, ā, ka rongo i te ihi, te wehi, te mana o ngā rohe e tuku ana i ā rātou ā mihi ki tō tātou Arikinui, ā, me pērā ka tika. Ko Maumahana i te wā kua tū mai mātou i runga i te ātamira konei. Engari kua kite ana i te tokomaha o ngā tangata e kite ana i te Matatini, kia nui rawa ake ngā rōpū kua tae mai, kore e taea ki te mahi i te Matatini konei, ka haere ki Hōpuhopu, anei ko tēnei te te whakaaro o tō tātou Kuini hoki. Kua kitea he wāhi pai, he wāhi pai. Ā, ahatia te hīkaka mō te taunga mai a te iwi ki Te Matatini ki Waikato, e mau tonu ana ki ngā whakaritenga mō te kaupapa rā. Ū, taihoa ake tātou ka kite. Engari, kāore e kore, kāore e kore, ā, ka rongo, ā, te motu, ā, i te tapatahi, ā, te ngākau tapatahi o te porotaka nama tahi o Tainui waka, ā, e tau nei, ā, ki roto o Waikato, Waikato taniwha rau, he piko he taniwha, he piko he taniwha, ā, e tuwhera ana ngā ringa o tēnei rohe, ā, kia manaaki i te motu. Ā, ka pai. Hai korā te haka, tu te tī! Arā tonu te whakapae koinei te timotimonga kai i mua tonu i te hākari nui a Tānerore, arā, Te Matatini ki Waikato, ka tū hei te tau 2027. Āe rā, hopuhopu Te Matatini ki Waikato, heoi anō rā, mō tēnei wā tonu, ko hopuhopu pahi. Āe, koinei ngā whakaritenga a ngā kaiwhakahaere mō te hunga e tae mai ana ki ngā mahi kapa haka i ngā rangi e rua e tū mai ana. E rere pai ai ko te kaupapa, e eke ai te kaupapa ki te tihi o Manono. Tēnā, kawea mai ngā waka ki konei, ka tau ki Hopuhopu, ka hopu pahi atu ai ki Tūrangawaewae, te wāhi e tū nei ko Scotty i tēnei wā. Nā reira, te manahau e hoki atu ana ki a koe. Rawe Pere, rawe, e mihi ana ki a koe ēnā whakamārama katoa e hoa. Kāti hae te iwi.